hutamuna ima STM Sauduran ima tutu di nama Jalo Pardonga Saripion ina Buruta Satonga-tonga ni Pungata STM Rap Sauduran disialani tutu itu rodo hami Satonga Sahutamuna asan giat matutu marhite tang yang mata nomor 2 ribata se martabat matutu pasu-pasu jalo mutujulan yarion ima pasu-pasu panggabian nang pasu-pasu dia kapar horasani asan giat matutu songon hadan dan dua-dua nama tokon ador haduk ka matutu tugu-tugu di lopu ador hati di matugu-tugu di horbo penggeng mai tok kusor madua payudut papu satu namar nidi satu namar nono songoni matutu di pengantin oma hami donga sahuta ni oma di jalan itu tuh di balgani rohani oma mangotak kami seluhna donga sahuta di jalani nungai jalo hamu tutu pasu-pasu sian amatan nomor 2 ribata marhite naposona iba tutu pasur husor di rohamuna asa anggiat gabe keluarga sitiro kamu di masyarakat terlumubnya tutu di jolo ni Tuhan asa anggiat matutu songon hadana dua toman dokon dekan yariran di rapiak di tongani orang pada muna nasora sirang todimu matutu marsi gonggoman asa dua lama tugu sikoru di dolo ni purba dua anak mahamud dua boru donga muna baik tu satu sorba dua asa satu bedang satu tiga ras ison huwa kami do tutu songo perbeni holong nami songon ulus gajang ulus sitorok rabu saya saat matu panggabian satu perhorasan jenda totong mahamu diramo di Tuhan amang pade nami ala dan romana tutu hami dongan STM Sauduran di jalannya amang bema mata nyari bicar lagu mata nyari bicar Sadaro matanya bisa boiroi manodangi sasude ai bulani pero ito amoiro manodangi sasara ho holako do hasia sai tu honoro haki sasara honora ito namoy basonan roha salirena horo bebitang nabilangin asiahan sikarani api sarado torok si moruna uri hasiaha tinono di roha satu ho anggiat balian holong di roha salirena holako do hasian sai tu ho loro haki sasara horora ito namoy basonan roha salirena toro peditang nadiagi hasiaha singarani api sarado torok si boru nauli hasiaha sinara bilaha saguho anggiat
dame di galungan Sunemar partuturan Orang yo putar si jolo-jolo tu Ikoni ngotong di acara berbudi Ingat main dari handa tolu Tingolu bisi